Sini Good Friday ni tui lambo to himnani je Jisu cross kana buzamlo tui abno suntini palanya wayoro abun jotono thumaja sini panda tabuna jengi janai tabu oro mompot kamni sini joto himi janai pastor center jora nai tunginaro dini hai jora wo sungsar ganangai je Good Friday ni tui joto sarwala paile jaknawa tamni male Jesus Christ songkha nini ani sumsongno asumsong ni yagni wasibai saka kalna bagai botini sagno sini bagai barogui kalangkha bo sakno cross sabin sakwana khasi witini sini sumsongno skangna witini bas cost ga sini bagai hilangna nangkha dugar kesati habdi tamnu hunba komonai faising talangnai dugar kobo kotol te lama bakwa borok kubang mano abodi himo muthangma faising talangnai dugar khe keset dei keple kisa borok se abodi himo angno lama angno kubui dei muthangnai ani bisinti phayake kebo afani aro phai manja dini oro jotono himbotok himlaijak tamni himale Jesus Christ no puju khlainai bini sajak sajlaro borok dinoro baksaba maise kare og buksa tonge dinoro kahamni dakto nangya hamyani senango ang tong thartui kuthar nai rokno hingna phaya basijak rokno se sumjok yakarei bokhaki bulton nei hingna phayo 허다사 아누나 무슨 필요 nung nukdi nini poito nono nukdekha 아누비 많카 아누비 많카 아누비가 가오니까 아누비가 가오니까 dini Jesus Christ kathang tonglang probo kubamang borokno hamrika nugyana nugrika himaya no himrika obo nungkha Jesus Christ ni kaisa sungsasa pohor langma ang norokno samano khnadi tei sawi manna naidi borokni bukugo hapnai abotui manei borokno hamya khlaya tamokhe ukutui ongkhonai se hamya khlaya tamni hinba borokni bisingni bini bukha bisingni se omorok ongkhoro tamni hinba aroni se wansupung hamyarok ongkhoroi butharuo tomung bisila tongruo waijaruo khogruo kok tatal saruo boini mungi kok tatal saruo omotui rokse borokno hamya khlayo tamni male Jesus Christ hai kurso kanda duzagi as kostono soshok mai fana dini og buksa tongwe a kostono buijina bagai dinoro baksaba fasting tongwe je odino palelai to Jesus Christ kurso kanda duzagi dimana tui Dining kha Kristoni ta hukuni kaisa kha khamnani jora kha yogmani jora tamni male Jesus Christ sini bagya sik yagrogo kanta bai
galang galang ke kanda bujagi o mai ma tong khana se cost no bo sonya nang khana hake sini cross sport kaimri him boto waini ni din thangka abo sing tabuk girja baskang sokpoya jotoni himui lengri jotoni bathagui Jesus Christ no muitu khlaiye Jesus Christ sini bagai o hayung ase sini papnu susana bagai bo bini sakno sini sungsong ka terna bagai bo nije bini sakno khlaimani o sak mono no इंराजी में गुड फ्राइडे बा बांग्ला बागे पुण्य ये शुक्रवार कथार चिनी शुक्रवार आपने बागे सिंह आसे चिनी और गरम नि बागे चिनी सुंतन नि बागे बचुनो बिनि साक बायथां जे पुरुषो कांता बुजागे बथैमानि बथैलांमानि आबोनो जों मुतु खलायै जों बिनि अ तिनबत हिमलायो ब बिनि बाय से 2024 साल बुसकां आगियो सिनि बागे हाइके बो लांमार मांखा सिनि सुंसगनो मुक्त खाना बागे जोंनो मोथांनान बागे आबनो बागे जों आबतिनि अबनो मुक्त थाय जों बुंबाय तुमको थाइके बो जागा खायजाखौ अब हमकाय सिनि दाबो बेलबारि सिनि अ चार्ज नि बुंखाय सेन आलफन्सा चार्ज अब का खुमलुं पेरिसनि सेन्टार ओमफ्राय तिनि जों आरो दाबो आरो टमटो खाति बा चेंक्रु बाजार आ जागानि सिं जों क्रस खालै जों तिनि o jaga bike so kolega tabu omo paike sini oro masungai sini masin korke sini tini program paine abnu holo khana chungkai sa sarik satawo sini ista bijil bo thangi ba phimani abnu chung khana pala leunai abnu pore ke tani no chung ekopti salbar obhan binukai sini je thangi ba samani je chung abnu bagi chung tong lai chung adina hongkai chung jetu sini kai korkai sa to tini thangi ba phika आबुनो जों सर थायो जों टमटलाय आदिनिफ्राय जों जामुं जालायदा tabuk paya koino ba priklai tongo tinin boy asna hambai jotonono